si Jamil Valiente, Manuel Rodea, Rod Valero, Alex Alcaria, Elegar Albero, and John Miles from Steady S. Valiente of Mama! Matino natin ang ating mga masasayang kapitbahay sa Barangay USA. Let's welcome them! Ito, papasayin po natin ang ating pamilya. Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss! Wow! Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss! Wow! Peekaboo! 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 Flying kiss! Peekaboo! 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 Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss! Okay lang po kasi usuot ha. Flying kiss! Lalo pa kayo Flying kiss! sumingkad, kagandahan. Kami ay Come on, flying kiss, baby! Pinapasok. Meron kang mga regalo po mula sa Ramar. Flying kiss! Wow! Hey! Okay. Tita Ted, ito po para sa inyo ang Frescano Relleno Bangus. Flying kiss! Frescano? Ayan. At syempre, ito pa po ang ating bangus na manu. Flying kiss! Tita Ted, kanina niyo po ba gustong i-bahagi? Flying kiss! Pamangkin si Renan at ang mga Flying kiss! at ang mga kaibigan. Flying kiss!